Kapabaluan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Warren Sayapal, a manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Nestle Satumbaga, manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king January 10, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Adrian Marcel David, manuknangan Babo Sakan, Porac, Pampanga, at Miss Maika Villanueva, manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 20, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Christian Bansil, a manuknangan Santa Monica, Lubao, Pampanga, at Miss Shaina Manis, manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king January 18, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Mark Gigante, a manuknangan Kalsadang Bayu, Porac, Pampanga, at Miss Cristil Joy Gorospe, manuknangan Licab, Nueva Ecija, makatakdang kasal king January 17, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Paulo Romero, a manuknangan Tabon, Angeles City, at Miss Eliza Arian David, manuknangan Salapungan, Angeles City, makatakdang kasal king January 8, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Jesse De Leon, a manuknangan Bitin Bay, Laguna, at Miss Federiza Bengco, manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king February 7, 2026, a maganap Parish of Saint Anthony of Padua, Nasugbu, Batangas. Mister Eric Castro, a manuknangan Concepcion, Tarlac, at Miss Luisan Villanueva, manuknangan Manibaug, Libutad, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king January 3, 2026, a maganap Santa Catalina de Alexandria Parish, Porac, Pampanga. Mister Norman Sampang, a manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Eliza Antonio, manuknangan Sapang Maisak, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king December 20, 2025, a maganap Christ Light the Nation Parish, Model Community, Piu, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Rod and I Punsalan, Lorny Pancito, Julieta Capil and family, Noel Careso and family, Estelito Baluyut Jr. and family, Alvin Miklat and family, Jensen Evaristo and family, Net De Leon, Belinda Enriquez and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Mrs. Banji Limyak and family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Gregorio Santos and family. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, para king quick recovery nang Manuel Aliera, para king complete healing nang Rita Bundalian, Elena Cortez. Yabe tala naman pu reng kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Virgilio, Edwin, Blandina, Manuel, Tomas, Magdalena, Pedro, Francisco, Teofila, Felipe, Teopista, Fausto, Rita, Alfreda, Juana, Francisca, Crislin, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Leoncio, Benita, Josefina, Rolando, Helio, Glenn, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kaniting kadua nang Domingo ning Adviento, at damdaman taya ing metung karing prominenteng tauhan na ning Adviento at ning simbang bengi, yapin i San Juan Bautista, ing magsadya king dalanan ning Ginu. Katagkatan na katamu, king itamu man sana, sukat tayang isadya ing dalanan na ning Ginu at akilala re ding aliwa kapamilatan tamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katangan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, malapit ne ing aldo, potang ing ligaya ning Anak mu, paningningan ne ing kabengian ning manenayang yatu. Ing agyag ning kasakiman e sana maging sumbagal kekami king tulang pakimut karing pusu ring magdulap keka. E na kami sana bubulagan ning dalumdum ban akit mi ing kabiasnan a mangapnu king kaisipan ding makatuklas keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing metung a suli, lunsut ya king pun nang Jese. Kareng wakat na, sibut ya ing metung a bayung suli. Ing Espiritu ning Ginu manatili ya kaya. Ing Espiritu ning kabiasnan ampong pamanalastas. Ing Espiritu ning kausukan ampong upaya. Ing Espiritu ning beluan at ning takut king Ginu. Ing kasngawan na atyu keng pamamintu na king Ginu. E ya matul agpang mu king akakit da reng mata. E na isaldak ing atul na agpang mu keng daramdaman na kareng aliwa. Nune, atulan na la ring maluka king ganap a katuliran. At ding pakakalulung memalen king atul a e mangapiran kenu pa man. Ing amanu na metung yang paluka keti king labuad. Ing pamagsalita na magdalang kamatayan karing taung marok. Ing katuliran, ya ing pekapahan na king awakan. Ing katapatan, ya ing pekatapis king balakang na. Makiyabe ya kanita ing asung gubat king biserung tupa. Ing pantera magkera ya siping ning biserung kambing. Ing biserung baka ampong ing kwa ning leon misulu la. At metung ya mung anak a lalaki ing tumait karela. Ing baka at ing oso miyabe lang manyipsiban. Ding biseru da miyabe lang magpainawa. Ing leon mangan yang are kalupa ning baka. Ing anak a bingut mamialung ya tulid ning lungga ning kamamalu. Ing anak a malati isulut ne ing gamat na king lungga ning ubingan a bibora. Ala nang pamaminsala, ni ala nang pamanasakit a marapat, nukarin man king bunduk kung banal. Uling nung makananu yang maglapo danum ing dayat malat, makanyan yang kumapnu ing labuad king beluan tungkul king Ginu. King aldo a ita, ing wakat nang Jese maging metung yang waga kareng miyayaliwang lahi. Pagdulapan de ring bansa, at ing pibale-bale mirangal yang e mu nanu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu. Ba neng panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pamangabiran. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. Mag-ari ya karing mingatbang-atbang dayat malat, manibat king ilug a maragul, angga karing sepu na ning labuad. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. Uling sagipan na la ring pakakalulung kaya mamaus, at ding mangailangan a tutung makalunus. Kalunusan na la ring mayna at alang agyu, at iligtas na la bie ring pakakalulu. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. Mipuri ya kapilan man ing lagyu na, at magluid ya kabang-kaba antimo ing aldo. Mipanuanan ya sana kaya ing balang tribu. Ding sablang bansa, paligayan de sana ing lagyu na. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. King kamatutuanan, ing sablang misulat kanitang minunang panaun karing kasulatan. Misulat para king pangaturu tamu tungkul ketang pag-asang malyari nang ibunga kekatamu ning alimbawa ra ding taung babanggitan da ring kasulatan. A e bitasang pepaisira lub, inya tinggap lang kasaupan king Dios. Mananu na sanang ing Dios a panibatan ning kalam ning pamagparati at tetagan a lub, saupan na kayung makapibie-bie mitmung pakikakanmetung king pamakitulad yu kang Kristong Jesus. Ban keta ikayu ngan sabla, king metung mu waring pusu at siwala, apaligayan ye ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli nita, para king ikaligaya ning Dios, tanggapan ye sanang matula ing metung at metung. Antimo nung makananu na kayung tinggap matulang Kristo. Sasabian ku kekayu, i Kristo meging talasuyu ya karing memalen Judios. E mu para ipakilala na king ing Dios tapat ya, at biasa yang tupad karing pengaku na karing pipunpunan da. Nune para arinan na la naman dalan ding Gentil, ban apaligayan de ing Dios alang-alang king pakalulu na. Antimo ing sasabian ning kasulatan, Uli na niyan, purian da ka busal da ring Gentil, at dalitanan keng kapasalamatan ing lagyu mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Ing pamamendisyun king kaduang kandila ning korona ning Adviento. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu at pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban parati tamung pane makasadyang salubung keya. Ing pakibat tamu pu, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu kaniting panaun ning Adviento, ibuklat na la sana ding pusu tamu king lugud ning Dios. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadian ing panyatang nang Kristo. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, kapnuan na la sanang kapanayan at tula ding pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tukyan ing alimbawa nang Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Saupan mu ne keng lighter. Saupan mu ne keng lighter. Agnan. Sige pu, galgit kami ye. Ali, ali, yang lako ye. Keni kayu pu, Mami. Mami, keni kayu. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening maglakbe kami, ngening maglakbe kami king dalan ning Adviento, sisindian mi yang pasibayu ing kandila ning kapanayan at sasanglangian mi ya ing kaduang kandila ning Adviento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalam me kekaming kapayapan mu, kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Isadya yu ing dalanan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a dalanan na, at ing meto ketawan, akit na ing kaligtasan na a manibatan king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras na ing mituldung panaun, i Juan a Maminyag, linwal ya king publiku, menaral ya keta king ilang karin Judea, at anti kanini ing sasabian na, "Sumisi kayu at magbayu lub, uling malapit na ing pamagari ning Dios." I Juan, yapin itang taung amanuan na ning propeta Isaias, inyang nganang sinabi, "Ing siwala busal ning ilang kukulait na, isadya yu ing dalanan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a tutuntunan na." Iting taung milagyuan Juan, makapiblas yang imalan a inabal king bulbul kamelyo, at makababat ya king gawa king balat animal. Ing pamagkabie na aldo-aldo, durud ampong pulut panilan. Migsarya la keya ring tau Jerusalem at ding sablang tau Judea at ding kabilugan a distritu ning Ilug Jordan. Kabang bibinyagan na la keta king Ilug Jordan, pisyag da la ring kasalanan da. Dapot panakit nang Juan karing marakal-dakal a Pariseo at Saduseo a pasilapit ban pabinyag, ngana karela, "Ikayung lahing kamamalu, ninu ta ing minabuang kekayu ban pangilagan yu ing daratang a kaparusan? Dapot nung tune kayu pin sisisi karing kasalanan yu, pakilala yu king pamagbayu yung bie. At e yu pangangas sasabian king ikayu palipi na kayung Abraham. Sasabian ku kekayu, ing Dios agyang karing batung deni, agyu nang makapalto tune nang paliping Abraham. Ngeni pa, mikaan yu ne ing palakul karing yabut ding dutung. Ban ing isanu mang dutung a e mikakabungang mayap, makutud ya at mitangap king api. Aku bibinyagan da kayu king danum, ban mipakilala king sisisian yu la at painggulutan ding kasalanan yu. Dapot ing daratang katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. At e ku man karapat-dapat mamitbit karing sandalyas na. Ya binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon king api. Atyu king gamat ning pamalusbus na linisan na ing pibdaran da, at tipunan na ing trigu na king kamali. Dapot ing sepu, dulukan na king aping e matatda kapilan man." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pitutundu la ta. Marimla na pu ing panaun, ne. Manyaman nang unyat-unyat ampong matudtud-tudtud. O makananu, atyu ta na pu king kadua nang Domingo ning Adviento, at ngaku pin kekayu nandin, ing metung a prominenteng tauhan na ning Adviento, i San Juan, linage ne ngeni king kekatang ebanghelyo. Ninu i San Juan at nanu ing mensahe na kekatamu? Pag-aralan taya at pigunaman, ne pu. Keni pu kekatamu papuntang Angeles, keta pung lalam na ning flyover, nung apansinan yu, dakal pu karin a signboard. Menakit na ko pung signboard? Menakit na la kanu. Menakit na la. Keta pu king lalam na ning flyover, nganang sasabi, nung bat ka Porac to San Fernando, ngana, keng bandang wanan. Bandang kaili to Clark, ngana, ne pu. Diretsu ka kanu to Angeles, ngana. At siyempre, ing pibatan tamu, to Porac, ngana. Deta pu, tanda la, signboard la, sinyalis la, nung nukarin ya papunta, bakang e malili. Nya nung halimbawa, ating medyu anak, pinyalung no re signboard, o kaya medyu mamulang, nung itang signboard, duduru ya, pepadurut ne ing signboard. Milisya-lisya la retang arrow. Palage nang malyari. Very good, mangalili la ngan deng tau. Biru mung ing makatulid keta king Clark, king San Fernando, e malili kanta. Miras karin, Porac ngana, Angeles ngana kene. Megulu la uli na pu ning signboard. Dening signboard, tanda la nung nukarin tamu pwedeng munta. Nya nung alimbawa, papunta ka mu keni Porac, atyu ka keta lalam ning flyover, nukarin ya ing papunta Porac keni, nga ikit me. To Porac, ngana. Tsaka me kinaul, "Yehey! Atyu na ku Porac!" nga mu. Mulala. Aliwa pa ing Porac yan. Signboard ya mu, papunta king Porac, ne pu. O yan ing papil nang Juan a talapaminyag. Signboard ya. Bang kanita, ituru ne kekatamu ing Apung Ginu. Ituru ne kekatamu ing Ginu tang Jesucristo. Na aliwa ya ing Cristo. At nang kalinong-kalino kang Juan ini, sasabian na kekatamu, aliwa yaku ing Mesias. Atin datang migit kesa kanaku, ngana. Na agyang mamitbit mu karing sandalyas na, e ku man karapat-dapat, ngana. At na sinabi na, ikayu, ngana, binyagan da kayu king danum, pero itang datang katuki ku, mas migit ya, uling binyagan na kayu king Banal a Espiritu at king api. O yan ing daralan na, ing gagawa nang Juan, da tutuntun ne ing dalan bang kanita miras tamu king Apung Ginu. At o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngening Domingo, na ing balang metung kekatamu should be a signboard pointing to Jesus, lalu na ngening panaun na ning Adviento, na sana ring bie tamu, our lives should be signboards for others to reach Jesus. Miras la sana keng Apung Ginu. Pero makananu tang gawan ini? O ini, tuturu ne kekatamu ning Ebanghelyu, i Juan mismu yang masanting tang alimbawa. Mumunan dili, ing kasimplian nang Juan. Ot simpli ya nga tamu, lawen mu na ing susulud na, bulbul kanung kamelyu, kaybat makababat ya balat animal. Nang pamangan na? Durun ampong pulut panilan ne pu. Simple mu. Nya lawen ye pu, ing kekatang pisamban, makagayak ne, pero simple mu, ne pu. Siguru itamu man, medyu masakit bagya ing bie, simple na pa mu ing ayus tamu ngeni, ne pu. Pero, e mu alako, lalu na kekatang Pinoy. Diyos ko, ing Noche Buena, ditak-ditak, sasaluan yu na kanyan, ale? Spaghetti. Di ba? Barbecue, ne? Bulalo. Kanyaman ing egana-ganang yan, at ing egana-ganang manganyaman a pamangan. Kaybat panagyu mi ing 500. Diyos ko. Ginu ko, ne? Nukar masalita. Sabian yu na mu nung nukar nya managyu ing 500 a yan. Kaluguran kung kapatad, spaghetti pa mu, Diyos ko. Giniling pa mu, hotdog pa mu, makanta ya pa kasimplian, makananu meng panagyu, ne pu. Nung ordinaryu ya rugung apunan yan, okay mu. 555, pwede ne. O neng naman, Paskung Pasku, 555. Nya makanyan tamu pung e wari, sumaup kareng kapatad tamu. Simple, pero e naman itang masyadung tipid na tipid nga tamu. Nya rugu pagkapilitan tamung yang manutang tamu mu, ne? Ta sana ating kapamuring makayapag keng aldo na ning Noche Buena. Kaluguran kung kapatad, simple, palage ku ya pin itang kasimplian na ning kekatamung pamanenaya, tang e ta mababalisa kareng dakal a dakal a bage, nune ing Apung Ginu, mibait ya keng simple mu namang sabsaban. E wari? Anya pin o ita ing kekatang pagsadyan, o ita ing mumuna, bibie-bie simple, magsadyang simple. Nanu ita't panaral nang Juan? Maminyag ya king danum, ing danum na ning kapanisyan. Nya nganang sinabi kene, sisyan yu la ring kekayung kasalanan. Painggulutan yu la ding marok yung dapat. O ining panagkat na king kaduang Domingo na ning Adviento. Sisyan ding kasalanan. Sisyan ding kasalanan mu. Aliwa ing kasalanan da ring aliwa. Sumisi ka, e ka manyisi kareng aliwa, ne pu. Sounds familiar? Yes. Te ko pu manalbeng hearing. Nanu sasabian da? Aliwa ya ku, ya. Nanu sabian ning aliwa? E, aliwa ikami, iya, ila. Aliwa ikami, ila, ngara. Aliwa ikami, ila. Bibalik ne naman. E, ya dudurut ing pisasabian. Mayari tamu nung dudurut mu ing pisasabian. And what is the problem? Alang bisang mamin karela. There is no admittance of guilt. Na sana mu sabian na, akung makasalanan, sige, ibalik ku nanu man ing penako ku. Sige, samasnan ke. Turu ku la detang aliwa pa, ninu talaga ing keni, ninu ngan deng sangkut keni. Alang pamanamin king kasalanan. Ala ya naman pamiliwa ning kay kekatamu yan. Mebalbal king kusina. Ninung mebalbal kanini? Liwa ya ku. Liwa ya ku. Liwa ya ku, ne pu. Pane nang liwa ya ku. Neng kai, dalan mu na naman. Na balamu, king daraptan mung e mayap, daraptan mung marok, neng kai it becomes okay to you. Masakit ya pu yan. Masakit ya pu yan. Potang e ta na makukonsensya, nga tamu. Potang e ta na panamdaman na mikakasala tamu, pauli na ning marok a dapat, a mekapanasakit kareng aliwa. Masakit ya yan. Potang there is no sense of guilt anymore, ne? E na ka makukonsensya. Ing panagkat na ning kaduang Domingo, panagkat nang San Juan, sisian mu la ding kasalanan mu. E ka manyising aliwa, ne pu. At ing katataulian na sinabi na karening Fariseo a dakal, minta kene, nung tutu kayung magbayu, ngana, sisisi kareng kasalanan yu, pakit yu kareng bunga na ning dapat yu. Masakit ya yan, pero ining kekatamung daptan. Mayayari ne naman ing 2025, nanu ing bunga na ning banuang a iti? Nanu la reng kekatamung bungang kayapan, ang pamagmalasakit karing aliwa, pamagmasabal karing aliwa, pepakit ganaka karing aliwa. Anya pin, ing parokya, di-launch taya pu anyang first Sunday ning Advent, ing pamasku nang Apung Nasyu. Manenaya ke pu king opisina. Lalangawan de pa ing Pasku nang Apung Nasyu, ne pu. Itang panagkat a sana, abe-abe, makabuung 1,000, at kaybat mipamye ya iti kareng kapatad tamu a magkasakit, mag-Noche Buena. E ya pu 500, ha? 1,000. 1,000 ya pu. Ing kekatamu pung food package, panikuanan tamung kumpletu ya, bang kanita, kabang masaya tang mamangan king kekatang sariling lamesa, e ta makukonsensya, uling balu tamu ating familia a kasulu tamu, uling dinake taya ing Noche Buena tamu karela. Anya pin, ing kukulisak nang Juan king kekatamung ebanghelyo, kukulisak ya king ilang, sisian yu la ring kekong kasalanan. Kukulisak ya, siyempre, gulisak ku naman. Ba kayung migising. Sisian yu la ring kekong kasalanan at mamunga kayu king kekayung pamibie-bie king kayapan. Pero ing e gana-gana nga iti maganap ketang kasimplian na ning bie tamu. Ban tune tamu pung makapagsadya king panyatang ning Ginu. Ing dalanan na, sana matulid ya, ngana ning ebanghelyo, itulid ye ing dalan, ngana nang San Juan. At makananu meng itulid ing dalan a yan? Sisian mo ring kekang kasalanan, deng kakulangan, kapnuan la, deng kekang ketasan, ibaba la, bang kanita matulid ya mu ing dalan na ning Ginu. Ban ding aliwa, king kapamilatan ning bie tamu, akilala re ing Ginung Jesus. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. I Juan a talapaminyag, inaus ampon inagkat na la ring tau ban sumisi ampon magbalik lub king Dios. Sidya ne ing dalan para king Ginu. Gagawan ta la reting panigapu antimong pamagsadya king pamananggap kang Kristong Talapagligtas. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ding pamuntuk ning banal a kapulungan, Isundu ra sana ing pamanaus ampong panagkat da karing tau, ban painggulutan da la ring makasalanan dang tuntunan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding sablang tatalan ampong mipanibala upaya, pasulungan ampong palabungan da sana ing katularan ampon hustisya king panaun tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding migkamali ampong makasalanan, pakiramdaman ampon tutuanan de sana ing aus ampong panagkat ning pamagbayung bie, at tanggapan de sana ing pakalulung yampang ning Anak nang bugtung ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding sablang kayabe tamu king komunidad a daralan kasakitan, pamanyakwil, o pamagdili-dili, akit da sana ing kaganapan ning kapayapan king panyatang ning Talapangabus tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu la ring panalangin mi kabang magsadya kami para king pamagbalik ning Anak mu, king kapamilatan ning pamakiramdam king amanu na at pamagdaun king sakripisyu na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, mayaplak ka sana king mapakumbaba ming panalangin ampon ain, at ing nanumang kakulangan da ring sarili mi, ganapanan na sana ning lunus ampon pakalulu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na. Ban kanita, king panyatang na, dasnan na kaming makabante ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangapnu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispo mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manaya king pamagari na ning Dios at king panyatang nang pasibayu, manalangin tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang kapanayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, kaybat ming tinggap kaniting tinape ning bie king kapamilatan na sana ning pangayagum mi kaniting Eukaristia, ituru mu kaming sumuring mipnung katalinuan karing bage-bage atyu king yatu, at pakamal lalu karing bage a makainggil king ligaya mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, agkatan da kayu ngan, December 8, Holiday of Obligation ya pu, Feast of the Immaculate Conception. 7:30 ne pu ning abak ing misa tamu bukas. Abe-abe taya pung pagmasusyan ing kafiesta na ning Immaculada Concepcion. Ne pu. Ne pu! O, buri ra, gulisakan mu pa. Dakal pung salamat at panagkat pu, ita pa mu rin pung pamasku nang Apung Nasyu, lalangawan de pa pu ketsa. Nya sana makadake tamu pu. Ini pu will take place, e tana pu mag-second collection keng simbang bengi. Pota pu may-allergic na ko keng second collection. No, reta mu pung bisa talaga, tating sobra, sana pu mikitikit ta keng opisina para pu king pamasku nang Apung Nasyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.